Suahlannak a tumpi 15. Moses ih hla. Cun Moses le Israel mi pawl cu hi hla hi Bawipa hnenah an sak. Mangbangza in a neh ruangah Bawipa ih hnenah hla kan sak ding. Tuihsun ah rang le a cuangtu pawl an hlo ṭheh zo. Bawipa cu ka cahnak le ka thazaang a si, i runsuaktu khal amah a si. Kan Pathian a si ih kan thangṭhat ding. Kan Pa ih Pathian, a maksaknak kan cawimawi ding. Bawipa cu ral nehtu a si, a hmin ah Bawipa a si. Faro ih rangleng le ralkap pawl tifinriat sungah a paih ṭheh. A kuthnuai bawi ṭhaṭha pawl tipi sen sungah an pil ṭheh. A thukmi tipi cu a khuh hai ih a tawne ah lungto bangin an pil. Na vorhlam ban thacak cu, maw Bawipa, mangbangza a si. Na vorhlam ban thacak cu ral pawl ṭhio thluhtu a si. A nasami na mi nehnak in na ral pawl na hlon ṭheh ih na thinhengnak a alh tikah annih cu fangkuang ro bangin an kang ṭheh. Na hnar na phawt tikah tidai pawl an thiang aw. A luang laimi tidai cu phar bangin an ding. A thuk zetmi tifinriat cu tikhal bangin an khal ṭheh. Kan ral in kan dawi pei ih kan man mai ding. An hlawn le an thil hmuahhmuah kan ṭhen thluh pei ih an hnen ihsin kan duh pohpoh kan duh zetzet kan lak ding. Kan ralnam kan zuk pei ih an ci kan mit ṭheh ding, a ti. Asinain na thaw voikhat na phawt tikah tifinriat in a khuh ṭheh hai. Ṭihnungza tidai sungah suanṭum bangin an pil ṭheh. Maw Bawipa, leilung ih khuazing pawl lakah a lo bangtu zoso a um? Nangmah a lo bangtu zoso a um? Thianghlimnak ah na ropi, sunlawihnak ah ṭihnungza, thil ti theinak ah mangbangza. Na vorhlam ban na pharh ih kan ral pawl cu leilung in a dolh thluh. Na duhdawtnak ah rintlak na si. Na tlenciami pawl na hruai hai. Na cahnak in na minung pawl hi na hmun thianghlim tiang na khor hai. Leilung ih ram tin in an thei ih ṭihphah in an khur. Nausuak nat ih thlaphangnak bangin Filistin mi cu an thla a phang. Cun Edom ram ih uktu pawl cu ṭihnak thawn an bei a dong. Moab ram ih micak pawl cu an thin a thir thotho. Kanaan ram ih a ummi hmuah tla an ralṭhatnak a reh. Ṭihnak le thlaphangnak in an khat. Na ban thacak an hmuh tikah cun lungto bangin cang loin an ding. Maw Bawipa, na luattermi na minung pawl an lang hlan ahcun nangmah in na hruai hai ding ih nangmah ih tlangpar ah na phum hai ding. Maw Bawipa, na umnak ding ih na tuahmi hmun ah, maw Bawipa, nangmah ih na sakmi biakinn ah na fehpi hai ding. Bawipa cu kumkhua in kumkhua tiang siangpahrang a si ding, an ti. Miriam ih hla. Izipt rang pawl, rangleng le a mawngtu pawl cu Israel mi dawi in ti sungah an vung lut tikah Bawipa in tidai cu a cip awter sal ih annih cu a khuh ṭheh hai. Asinain Israel mi pawl cu tifinriat sung ih leiro par in an feh a si. Aaron ih farnu nunau profet a simi Miriam in khuang pakhat a lak ih a dang nunau tla in khuang tum phah in an lam ih Miriam cu an thlun. Miriam cun an hnenah, "Bawipa hnenah hla sak uh, sunglawi zetin a neh zo. Rang le rang ralkap pawl cun tuihsun ah an tlak ṭheh zo," tiah a sak. Tidai kha. Moses in Israel mi pawl cu an tim a tuahter ih tipi sen ihsin pok dingah a fial. Cule Shur nelrawn ah an feh. Ni thum sung nelrawn ah an feh nain tidai an tong lo. Cutiin Marah ah an va thleng, nain cutawk ih tidai cu a kha tuk ruangah an in thei lo. Curuangah Marah tiih an kawhnak a si. Cutikah Moses hnenah, "Ziang so kan in ding?" tiah an phunzai. Moses cu napi in Bawipa hnenah thla a cam ih Bawipa in Moses hnenah thingtan pakhat a hmuh. Cuih thingtan cu Moses in ti sungah a vung thlak ih tidai cu a kha nawn lo. Cutawkah Bawipa in a hniksak hai ih an thlun ringring dingah daan a pek. Bawipa in, "Keimah nan Bawipa le nan Pathian thu fel tein nan ngai ih a dik ka timi nan tuah ih ka thukam thlun in ka daan hmuahhmuah nan ul asile, Izipt mi pawl hnen ih ka thlengtermi natnak pawl kha pakhatte hman nan tuar lo ding. Keimah cu a lo damtertu Bawipa ka si," tiah a ti. Cuih hnuah cirh 12 le tuukum 70 umnak Elim ah an va thleng. Cutawk ih tikap ah buk an sam. Suahlannak a tumpi 15.